Radio Wnet, www.wnet.fm. A w naszym studio gościem Poranka Wnet jest pan Claude Cholet, redaktor naczelny Observatoire du Journalisme. Bonjour, monsieur. Dzień dobry. Dzień dobry panu. To jaka jest pana interpretacja tych zdarzeń paryskich z ostatnich tygodni, a szczególnie z ostatniej soboty? Alors, quelle est votre interprétation de ces événements parisiens durant les dernières semaines, mais notamment samedi dernier? Alors en un mot, c'est une révolte. Jest to bunt. C'est une révolte des classes moyennes. Bunt klas średnich. Alors, c'est quoi les classes moyennes en France? A czym są klasy średnie we Francji? C'est entre 40 et 45% de la population. To jest jakieś 40-45% ludności Et c'est une population oubliée. i o tej ludności zapomniano. C'est une population qui n'est pas représentée politiquement, ni économiquement, ni symboliquement. I jest to ludność, która nie jest reprezentowana ani politycznie, ani ekonomicznie, ani symbolicznie. Sur le plan politique, d'abord ce sont des gens qui n'ont pas voté pour Emmanuel Macron. Przede wszystkim to są ludzie, którzy nie głosowali na Emmanuela Macrona. Emmanuel Macron a été élu par les électeurs des grandes métropoles et des classes supérieures. Macron został wybrany przez wyborców z wielkich miast i z klas wyższych. Sur le plan économique, ce sont des classes qui sont en voie de paupérisation. I jeżeli chodzi o punkt widzenia ekonomiczny, to ta klasa średnia podlega pauperyzacji. Ce sont des gens qui sont les victimes de la mondialisation, To są ofiary globalizacji, alors que les électeurs de Macron sont les bénéficiaires de la natomiast mondialisation. wyborcy Macrona to oni korzystają z tej globalizacji. Et sur le plan symbolique, ils ne sont rien. I z punktu widzenia symbolicznego nie są niczym. Les riches ont des outils de représentation sociale, Bogaci mają swoje narzędzia reprezentacji społecznej simplement par la dépense. poprzez ich wydatki przede wszystkim. Et les immigrés représentent une espèce de nouvelle classe messianique qui représente le nouveau prolétariat. A można powiedzieć, że nowym proletariatem jest, powiem to ironicznie, mesjanistyczna klasa pochodząca z imigrantów. Et les classes moyennes, ils sont coincés entre les deux. A klasy średnie są gdzieś stłoczone pomiędzy. Comme ils ont été oubliés depuis longtemps, Ponieważ zapomniano o nich już od dawna, on s'aperçoit qu'il a suffi d'une étincelle widzimy, że teraz wystarczyła jedna iskra pour mettre le feu. i się zapaliło. Ale jeżeli to jest 40-45% społeczeństwa, to dlaczego nie wygrywa ta duża część społeczeństwa wyborów? Vous dites qu'ils sont 40 à 45% de la population française. Pourquoi cette grande partie de la société ne gagne-t-elle pas les élections? Alors il y a deux raisons. Są ku temu dwa powody. La première raison, c'est qu'une partie de cette population ne vote pas. Po pierwsze, duża część tej właśnie populacji nie głosuje. Ou plus exactement, ne vote plus. Albo, mówiąc dokładniej, już nie głosuje. Parce qu'ils considèrent que, quel que soit leur vote, ils ne seront pas écoutés. Gdyż uważają, że jakkolwiek by nie zagłosowali, nikt ich nie posłucha. La deuxième raison, et en simplifiant un peu, c'est qu'ils sont politiquement coupés en deux. Drugi powód, nieco upraszczając, to że politycznie są podzieleni na dwie strony. Une partie à droite qui soutient Marine Le Pen, Część po prawej popiera Marine Le Pen et une partie à gauche qui soutient Jean-Luc Mélenchon. Je simplifie. i część po lewej popierająca Jean-Luc Mélenchona. Upraszczam oczywiście. W tym, co działo się w Paryżu, jest duży udział tej grupy. Pan Michał Lisowski powiedział 10-tysięcznej grupy kaser, czyli tych, którzy przyjechali do Paryża i do innych miast po to, żeby bić się z policją. Co to za grupa? On a parlé, notamment Michel Lissowski, on a parlé d'un groupe de 10 000 personnes qu'on appelle les casseurs, qui viennent des cités, des banlieues pour casser à Paris. C'est quoi ce groupe-là? Alors, il y a une différence entre les premières manifestations et les manifestations de samedi. Jest poważna różnica pomiędzy pierwszymi manifestacjami a tym, co stało się w sobotę. Les premières manifestations, il y avait seulement les gilets jaunes. W pierwszych manifestacjach brały udział wyłącznie żółte kamizelki. Mais toute agitation sociale attire des agitateurs. Ale każdy ruch społeczny
przyciąga ludzi, którzy chcą walczyć. Et il y en a eu de deux sortes samedi. I w sobotę pojawiły się dwa rodzaje tych ludzi. Tout d'abord les Black Blocs d'extrême gauche, Przede wszystkim Black Bloc, to znaczy skrajna lewica. qui étaient là pour casser. Oni przyjechali tutaj, żeby rozwalać, Et ensuite les voyous des banlieues qui étaient là simplement pour voler. a następnie grupa po prostu chuliganów z przedmieść, którzy przyjechali do Paryża nakraść się. To dziwi, w jaki sposób policja francuska do tego podchodzi, bo to są zjawiska przewidywalne. C'est quand même étonnant que la police n'arrive pas à l'appréhender. Ce sont des phénomènes qui sont prévisibles. Ce sont des phénomènes prévisibles. Alors, est-ce que notre ministre de l'Intérieur est à la hauteur de la situation? On peut se poser la question. Tak, to są rzeczy przewidywalne i można zadać sobie pytanie, czy pan minister spraw wewnętrznych stanął na wysokości zadania. A czy żółte koszulki, tak słyszeliśmy dzisiaj w radiu tutaj w Paryżu, jadąc do naszego studia w Café Le Théâtre, czy żółte koszule mają już swoich liderów politycznych? On a entendu, mais est-ce que vous pourriez nous le confirmer? Les Gilets jaunes, maintenant, on l'a entendu en venant ici au studio, au Café Le Théâtre à Paris. Est-ce qu'ils ont des leaders? Alors, c'est difficile parce que c'est une révolte. Je ne suis pas certain que ce soit une révolution. To nie jest łatwe pytanie. To jest bunt, nie jestem pewien, czy jest to rewolucja. C'est une révolte qui se fait sans corps intermédiaire. Jest to bunt, który odbywa się bez żadnych pośredników. Sans les syndicats, Bez związków zawodowych, sans les partis politiques. bez partii politycznych. Une révolte qui est partie des réseaux sociaux, To wszystko zaczęło się na mediach społecznych, qui se sont auto-organisés. samoorganizacja. Et définir des leaders est une tâche difficile. I określenie liderów jest zadaniem trudnym. Alors, il est possible que dans les jours ou les semaines à venir, certains leaders naturels se détachent. I jest możliwe, że w najbliższych dniach, tygodniach pojawią się w naturalny sposób jacyś liderzy. I to, że to jest ruch społeczny, to jest całkowicie nowa sytuacja dla sceny politycznej Francji? Que ce soit un mouvement social de telle sorte, c'est une situation tout à fait nouvelle en France. C'est pas non, ce n'est pas nouveau en France parce que les Français ont un tempérament révolutionnaire et il y a des éruptions de temps en temps. Nie, to nie jest rzecz całkowicie nowa. Francuzi mieli zawsze tendencje prorewolucyjne i to czasami wybucha. Ce qui est nouveau, c'est vraiment la soudaineté, la rapidité et il faut le dire aussi, le soutien de la majorité des Français. Rzeczą nową jest, że to wybuchło tak nagle, tak szybko i jednak, że mają poparcie większości Francuzów. A jak w tej sytuacji radzi sobie prezydent Francji, Emmanuel Macron? Et comment le président français Emmanuel Macron pourrait s'en sortir? Son espace politique s'est beaucoup réduit ces dernières semaines. W ostatnich tygodniach bardzo zmniejszyła się jego przestrzeń polityczna, ale tego nie zrobi, gdyż istnieje ryzyko, że przegra wybory. Il fait un référendum, il le perd. Jeżeli będzie referendum, przegra je. Je vois deux possibilités. Widzę dwie możliwości. La première, c'est de reporter certaines mesures, comme la hausse des taxes sur l'essence. Po pierwsze, przenieść na później pewne działania takie jak nadmierne opodatkowanie oleju napędowego i benzyny. Et la deuxième, c'est d'entreprendre une vaste concertation pour noyer le mouvement dans le temps. A drugim rozwiązaniem byłoby rozpoczęcie szerokiego dialogu ze społeczeństwem we Francji, co w jakiś sposób stonowałoby, rozpuściłoby ten ruch. En un mot, gagner du temps. To znaczy, trzeba zarobić, trzeba mieć więcej czasu. Podczas jednej z rozmów nasz rozmówca tłumaczył nam, że mamy we Francji do czynienia z kryzysem konstytucyjnym, fundamentalnym kryzysem państwa. Czy pan potwierdza taką tezę? Pendant nos discussions, un de nos interlocuteurs nous a dit que c'était une crise constitutionnelle, une crise fondamentale mettant en cause l'État. Que pensez-vous de cette opinion?
Je pense que c'est une crise sociale et politique extrêmement profonde qui peut changer beaucoup de choses. Myślę, że jest to kryzys polityczny, społeczny, bardzo głęboki, który może wiele zmienić. Pour le moment, ce n'est pas une crise constitutionnelle. W chwili obecnej to nie jest kryzys konstytucjonalny. La constitution du général de Gaulle donne beaucoup de pouvoir au président. Konstytucja generała de Gaulle'a przyznaje szerokie uprawnienia prezydentowi. D'une certaine manière, il a le temps pour lui, Można powiedzieć, że czas gra na jego korzyść. au moins sur le plan constitutionnel. Przynajmniej z punktu widzenia konstytucjonalnego. Zbliżają się wybory europejskie. Jaki jest rozkład sił w społeczeństwie francuskim? Kto je wygra, kto przegra? Les élections européennes s'approchent. Quel est le partage entre les courants dans l'opinion française? Qui va gagner, qui va perdre ces élections? Bon, je ne suis pas prophète, Nie jestem prorokiem. donc je peux donner une photographie immédiate. Mogę przedstawić pewnego rodzaju zdjęcie chwili obecnej. Marine Le Pen est largement en tête. Marine Le Pen jest pierwsza. Macron va sans doute baisser, peut-être d'une manière considérable. Macron na pewno spadnie, prawdopodobnie w poważnym stopniu. Et derrière, je pense qu'il y aura un émiettement entre un grand nombre de listes. A potem będzie, moim zdaniem, duże rozproszenie pomiędzy wieloma listami. Mais globalement, les populistes opposés à Bruxelles vont progresser. Ogólnie rzecz biorąc, populiści przeciwstawiający się Brukseli, czytaj Unii Europejskiej, pójdą do przodu. Claude Cholet jest gościem, jest w naszym studiu w Café Le Théâtre, a my wczoraj spacerowaliśmy po ulicach Paryża, między innymi byliśmy w Quartier Latin, przy kościele Saint-Séverin. Zadaliśmy przechodzącym to właśnie pytanie, co sądzą o tym, co zdarzyło się w sobotę w Paryżu. Je pense qu'elle a été récupérée par beaucoup de gens qui ne mériteraient pas que... Elle a été récupérée. C'est manifestement, au départ, je pense que le mouvement était sain, on pouvait le respecter. Maintenant, cette violence est injustifiable. Et c'est un débordement qui me rappelle un peu mai 68 et ça me désole parce que la France peut mieux faire. Je trouve que c'est très regrettable. Et qu'il faut absolument que ça cesse. Et il faut qu'il y ait un pas fait de la part du gouvernement comme de la part des citoyens. Il faut qu'on trouve un moyen d'accord pour que ça se calme. Jest to ruch, który w jakiś sposób wyszedł ze swojego normalnego nurtu. Z tym gwałtem, z tymi wydarzeniami nie można się zgodzić. W pewien sposób przypomina to wydarzenia z 1968 roku, z maja i to nie jest dobre, z tym nie można się zgodzić. Uważam, że powinno dojść do jakiegoś konsensusu, do jakiegoś porozumienia, rząd powinien zrobić jakiś krok i oni też. To posłuchajmy jeszcze jednego głosu z Quartier Latin. On continue, à part quelques excités. Voilà ce que je pense. C'est tout? C'est tout. C'est pas une grande chose? Non. Parce qu'il y a le commentaire qui c'est On en a une vu révolution ou quelque On en chose. a vu d'autres. J'ai dépassé 60 ans, on en a vu d'autres, c'est pas grave. Il y a quelques excités, comme d'habitude. Voilà. C'est mon avis, c'est tout. C'est pas un grand changement de Non, société non, comme ça? non, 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 non. On a vu les changements, on a vu ce que ça donne. À l'ouest, rien de nouveau, voilà comment je dirais. À l'ouest, rien de nouveau. On a vu ça plein de fois, c'est pas très grave. Il y a ceux qui crient, puis les autres qui font. Moi, je fais partie de ceux qui font, calmement, et voilà. Oui, mais si vous passez Champs-Élysées, toutes Oui, les bah, vitrines sont cassées. Oui, bon, on a vu ça C'est plein de avant fois. Noël. Oui, bon. Un petit problème pour les commerçants, mais il n'y a pas que des commerçants aux Champs-Élysées, il y en a partout, c'est pas très grave. C'est quelques excités, faut pas s'inquiéter pour quelques excités des fous, c'est pas grave. Życie toczy się dalej, mówi nasz rozmówca. Ale nie sądzi pan, że to jest jakiś poważny kryzys? Nie, to takie przejściowe. Ja mam ponad 60 lat, już wiele takich rzeczy widziałem. Ale był pan na polach elizejskich? No byłem, widziałem. I co? No parę tam wystaw zostało stłuczonych. Oczywiście sklepy na tym ucierpią, ale sklepy, wie pan, w Paryżu są nie tylko na polach elizejskich. Świat dzieli się na tych, którzy coś mówią, coś krzyczą i na tych, którzy robią. Ja wolę robić.
I my robimy poranek wnet dla Państwa, poranek dwóch stolic w Krakowie i w Warszawie i na www.wnet.fm. Jesteśmy w Paryżu. Pierwszy raz poranek z Paryża. Jest godzina 7:36. Claude Cholet, redaktor naczelny Observatoire du Journalisme w naszym studio. A jak media francuskie wyglądają? Czy media przekazują francuskie całą informację na temat sytuacji we Francji? Qu'en est-il de médias français? Est-ce qu'ils transmettent vraiment l'ensemble de la situation politique en France? D'abord, les médias français doivent suivre l'actualité. Przede wszystkim media są na usługach rzeczy aktualnych. En particulier les chaînes d'information en continu. Głównie te telewizje działające 24 godziny na dobę, informacyjne. De ce côté-là, le mouvement des Gilets jaunes est quelque chose de positif pour ces médias. I z tego punktu widzenia dla tych mediów ruch żółtych kamizelek jest całkowicie pozytywny. Ça leur donne quelque chose de nouveau, de vivant et qui attire du monde. Cały czas się coś dzieje, ludzie są tym zainteresowani. Maintenant, si on considère l'attitude non pas de tous les médias, mais de certains médias, je crois qu'on a vu une évolution en 2 temps. Teraz jeżeli spojrzymy na zachowanie pewnych mediów, nie wszystkich, to powiedziałbym, że było dwuetapowe podejście. Alors, dans un premier temps, une franche hostilité aux Gilets jaunes. Po pierwsze, w pierwszym terminie, wrogość wobec żółtych kamizelek. Pour une raison qui je pense est une raison sociologique. Dla powodu, wydaje mi się, socjologicznego. C'est que la majorité des journalistes appartiennent, grosso modo, à la même caste ou à la même classe qui a soutenu Macron. Dziennikarze, przynajmniej większość z nich należy do tej samej klasy czy kasty, która popierała Emmanuela Macrona. Donc les Gilets jaunes, ce sont des gens qui ne peuvent pas comprendre parce qu'ils n'appartiennent pas à leur monde. Żółte kamizelki to są ludzie z innego świata dla nich, więc ich nie mogą rozumieć. En France, on disait autrefois les vilains, les manants. We Francji mówiło się o nich dawniej ci niedobrzy, wszyscy ci, którzy pracowali na roli, to byli vilains, to jest słowo z okresu jeszcze sprzed rewolucji francuskiej. D'une certaine manière, c'était le retour des classes dangereuses. Więc pewnego rodzaju powrót tych niebezpiecznych klas. Et puis, comme ce mouvement est devenu populaire, A ponieważ ruch stał się popularny, bon, je pense que les médias ont pris un peu plus de distance. to media zaczęły się temu przyglądać z pewnym dystansem Et on considérait que c'était pas simplement une révolte de gens inéduqués et que l'on peut mépriser, mais qu'il y avait des vrais problèmes. i zaczęli na nich spoglądać nie jak na ruch jakichś ludzi całkowicie wyzbytych kultury i edukacji, ale że naprawdę jest to problem. Alors il est encore trop tôt pour dire quelle sera la réaction des médias après les violences de samedi. On verra. Za wcześnie jeszcze na stwierdzenie, jakie będą reakcje mediów na to wszystko, co stało się w sobotę. Zobaczymy. A czy są jakieś tematy zakazane w mediach francuskich? Est-ce qu'il y a des sujets tabous dans les médias français? Oui, il y a beaucoup de sujets tabous dans les médias français. Tak, bardzo dużo jest i one- takich tematów. Il y en a 3 principalement. Głównie 3. Le premier, c'est la mondialisation qui ne doit pas être remise en question. Po pierwsze globalizacja, której nie wolno zakwestionować. Le deuxième, qui va avec le premier, c'est l'immigration qui doit être considérée comme quelque chose de positif. Drugie to imigracja związana z globalizacją, która winna być uznawana za zjawisko pozytywne. Et le troisième, c'est l'insécurité, qui n'est pas une vraie insécurité, mais simplement un sentiment d'insécurité. A po trzecie poczucie niebezpieczeństwa, które nie jest oznaką prawdziwego niebezpieczeństwa, tylko jest takim poczuciem. Ce sont des sujets qu'on ne peut pas aborder, ou alors avec un discours politiquement correct. To są tematy, których nie należy podejmować, a jeżeli to tylko z punktu widzenia poprawności politycznej. Pojawiły się w związku z tym nowe media we Francji? Est-ce que de nouveaux médias apparaissent alors en France? Oui, il y a beaucoup de nouveaux médias maintenant, mais qui sont essentiellement des médias numériques. Jest dosyć dużo nowych mediów we Francji, głównie są to media cyfrowe, Qui doivent encore trouver leur équilibre économique. które muszą jeszcze dojść do pewnej równowagi ekonomicznej. To tak jak radio wnet.
które wydaje gazetę Kurier Wnet, którą panu podaruję. Jesteśmy mediami niezależnymi, które sobie płyną swoim własnym nurtem. Bardzo serdecznie chcę podziękować za wizytę w Poranku Wnet. C'est comme nous. Nous sommes une radio numérique, Wnet. Nous publions un journal que je me permets de vous présenter. Dziękuję. Et nous sommes tout à fait indépendants. Nous avons notre propre courant. Et merci beaucoup pour votre visite chez nous. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Claude Cholet, redaktor naczelny Obserwatoire du Journalisme, był gościem Poranka Wnet. Patrzę na zegarek, jest godzina 7:41. Radio Wnet, www.wnet.fm